Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau saum huab cua. Xws li nyob rau hnub no ces kuv kuj hnov muaj ib tug niam tsev, nws kuj tau los mus piav txog qhov tseeb qhia rau ntawm uas Nkauj See tus neeg lub siab lim hiam txia ntshav tau los mus ntxeev ntxo los yog los mus dag cov lus uas hais tias Meej tau muab Nkauj See ntaus es Nkauj See tau muab cov duab puag thaum nyob tim Nplog es Nkauj See mus ntog seb los yog mus nrau tus Nplog es Nkauj See to plhu ntawd coj los mus tso dag hais tias yog Meej muab Nkauj See ntaus es Nkauj See thiaj li tsis yuav Meej lawm. Ces tus niam tsev ntawm no ces nws kuj tau qhia hais tias Nkauj See nrog tus niam tsev ntawm no ua hauj lwm ces Nkauj See kuj tau piav qhia tag txhua tsav txhua yam hais txog ntawm uas Nkauj See tus txiv yau tam sim no. Nkauj See yeej xub paub puag thaum nkawd tseem nyob tim Nplog lawm, nkawd yeej sib tham, Nkauj See yeej cog lus hais tias Nkauj See mus txog ces Nkauj See yuav mus yuav tus txiv thaub laus ntawd, ho tus txiv thaub laus ntawd los yeej cog lus hais tias yuav tos Nkauj See ib leeg xwb. Ces cov lus no yeej yog cov lus uas Nkauj See muab qhia rau tus niam tsev no thaum lawv mus ua hauj lwm ua ke no na. Nkauj See yeej qhia txhua tsav txhua yam, Nkauj See yeej qhia hais tias qhov Nkauj See yuav tus txiv laus uas tus txiv yau no ces Nkauj See lam yuav kom nws ua tau ntaub ntawv rau Nkauj See nyob xwb. Thaum nws ua tau ntaub ntawv rau Nkauj See nyob tag lawm, ces Nkauj See yuav khiav tawm ntawm nws mus, Nkauj See yeej tsis yuav nws vim rau qhov tias nws laus laus tsuas yog lam ntxias yuav kom ua tau ntaub ntawv rau Nkauj See nyob rau lub teb chaws vam meej teb chaws Amelikas xwb no na yom. Ces yog li no kuj txhais tau hais tias See yog ib tug neeg lub siab phem lub siab lim hiam txawj dag kawg nkaus li. Twb khiav ntawm Meej mus muab Meej tso tseg, khiav mus yuav tus txiv yau tam sim no los tseem dag tus txiv yau no lam yuav kom uas tus txiv yau no ua tau ntaub ntawv rau nyob xwb. Dhau ntawd mus thaum ua tau ntaub ntawv nyob lawm yuav khiav tawm ntawm tus txiv yau no mus ces yog ib tug poj niam uas lub siab lim hiam txia ntshav kawg nkaus li. Ces yog li no kuv muab tus niam tsev no cov lus pov thawj coj los mus tso rau hauv qab no caw nej cov niam cov txiv sawv daws los mus koom mloog ua ke tau. Paub hais tias koj tus poj niam tuaj nrog kuv ua hauj lwm thaum lub ib hlis ntuj uas thib peb xyoo 2023 na, wb tau ua hauj lwm ua ke os. Nkauj See, kuv thov txim ntau ntau ntawm koj na, koj txawm hnov lawm tej zaum koj yeej paub hais tias kuv yog leej twg. Yog hais tias koj tsis tuaj qhia txog tej lus ntawm no ces kuv tsis paub tuaj qhia rau koj tus txiv na. Koj txawm mus yuav kuv tus dab laug Hmoob Thoj ntawm ko lawm los koj tseem yog tus niam mloog rau kuv na, koj tsis yog kuv tus nus ntawm koj tus poj niam os, kuv qhia no rau koj na. Koj hnov ces koj yuav ceeb txog hais tias yog vim cas kuv yuav paub tau txhua yam lus kuv paub yog los ntawm koj los na. Koj tsis tuaj ua hauj lwm nrog kuv, koj tsis tuaj tham txog ib puas tsav yam ces kuv tsis paub piav. Es kuv qhia rau koj hais tias koj twb tsis tau nrauj koj tus txiv na, koj cia li mus tham kuv tus dab laug ntawm ko lawm na. Tus dab laug ntawm ko koj yeej hais vim nej coj rau lawv hauj lwm hais tias koj tsis nyiam lawm, koj tsuas yuav nws kom nws ua tau ntaub ntawv rau koj nyob xwb. Ua tau ntaub ntawv koj nyob lawm ces koj yuav mus qhov twg los koj mus koj. Ces kuv thiaj li nug koj hais tias yog vim li cas koj ho tsuas yuav nrauj koj tus txiv, koj hais tias neb ob leeg tuaj tim Nplog tuaj, ces koj tus txiv ua tsis tau ntaub ntawv koj nyob ces koj thiaj li khiav ntawm koj tus txiv mus. Tsis tag li ntawd, txoj kev uas koj mus noj mov tom lab ham na, hmo li uas koj tus txiv hais ntawd na, koj tus txiv tsis paub hais tias yog koj tus txiv tshiab ntawm ko tuaj tos koj, koj tus txiv hais tias yog Thaiv tuaj tos koj, tab sis thov txim tus nus Thaiv os. Kuv paub hais tias yeej tsis yog koj, tab sis mas yog tus kwv Mej no tsis paub ces nws thiaj li tau hais tias yog koj lawm. Tab sis hnub no kuv coj qhov tseeb tuaj hais kiag hais tias tsis yog koj, vim tau kuv paub hais tias tsis yog koj vim yog Nkauj See twb tuaj hais rau peb hais tias yog Nkauj See tus txiv tam sim no tuaj tos Nkauj See tom hoob noj mov, Nkauj See thiaj li tawm lawm, Nkauj See thiaj nqa tsis laib Nkauj See cov khoom no na. Es Nkauj See thiaj li thiaj tuaj txog nyob rau hauv lub nkas li uas nim no Nkauj See tus txiv Mej ntawd tuaj hais na. Ces nej yeej yog hais lus ib puas tsav yam ncaj ncees tiag tiag. Txoj kev ib puas tsav yam lus dag yog Nkauj See yog tus dag na, Nkauj See yog tus txiav neej thiab Nkauj See nkawd lub neej. Tom qab no mus tsis ntev Nkauj See tau nrog kuv tham, Nkauj See hais tias Nkauj See tsis ua hauj lwm na, ces kuv tias yog vim cas no ces Nkauj See hais tias yog Nkauj See tus txiv yuav hu immigration tuaj ntes Nkauj See ntawm chaw ua hauj lwm no ces Nkauj See thiaj tsis tuaj hauj lwm os. Qhia no rau peb sawv daws paub na. Es yog nej cov nej tsis tau hnov Nkauj See lus ces nej twb cem hais tias nws yog Nkauj See tus txiv phem li ub li no, ces thiaj li ua li ntawd. Tab sis mas hnub no kuv yog tus niam tsev mas Nkauj See nrog kuv ua hauj lwm kiag, kuv yog tus nyob ze Nkauj See tshaj plaws na. Ces Nkauj See tau hais tias Nkauj See tus txiv muab Nkauj See ntaus li ub li no tim teb chaws Nplog, es Nkauj See tau muab daim duab tuaj rau kuv saib na, txoj kev dag xwb na. Kuv pom nej sau ntawv coob coob leej rau hauv Thav Niam Sky qhov comment hauv hais tias Nkauj See tseem tau cov duab ua lav tham hais tias Nkauj See tus txiv nyob teb chaws Nplog muab Nkauj See ntaus, tab sis Nkauj See yog vim cov koj thiaj li yuav dag tej no. Qhov no koj dag xwb na, koj swb tag nrho 100 yam lus, koj muab tsis tau qhov tseeb coj los mus hais no li. Qhov no kuv muaj neeg paub tseeb tseeb hais tias koj yog tus neeg dag vim yog koj thauj koj tus me ntxhais mus tau laj koj caij lub hmo tau es Nplog los hla kev ne, koj mam tsis tau es koj mus tsoo Nplog na. Es cov neeg ib cheeb tsam saib xyuas ntu kev no thiaj coj koj pais hoo maum xwb na. Es koj yuav mus khaws cov duab ntawd dag koj hais tias koj niam xa tuaj rau koj tus dab laug, es nim no koj tus dab laug thiaj li khaws cov duab ntawd cia tuaj txog ces koj yuav muab nrauj. Tsis tag li ntawd los koj tseem hais rau kuv ntawm peb sawv daws hauj lwm coob coob leej na, peb 10 leej nyob ntawm hauj lwm ua ke tag nrho koj yeej paub tias peb tsis tau nyob ntawd lawm yom. Koj tuaj pib hauj lwm thaum 9 moo sawv ntxov, thaum ntawd ces koj tsis tau paub tsav tsheb na, ces kuv tuaj qheb qhov rooj rau peb sawv daws tag nrho ces 9 moo xwb ces koj yeej pib tuaj los. Ces koj rov qab tuaj nyob txog 9 moo tsaus ntuj ne Nkauj See na, koj hais no xwb koj yeej paub lawm. Ntawd los koj yeej paub tias kuv yog leej twg, koj twb tau thauj kuv ib zaug los tsev na. Qhia tseeb tseeb no rau koj tias kuv yog koj ib tug muam npaws thiab os. Es yog vim li cas koj thiaj mus tham luag tus poj niam, koj thiaj li yuav mus yuav luag tus poj niam na? Es koj sim qhia rau kuv hais tias ua cas niam dab laug tuag no koj tsis mus yuav lwm tus na? Poj nrauj poj ntsuam tshuav coob na, ces koj mus yuav luag tus poj niam ua tus dab tsi na no los? Tsis tag li ntawd koj na, luag twb tsis tau nrauj luag tus txiv na, koj tseem yuav sawv kub rau luag tus poj niam tib si. Txhua txhua tag kis sawv ntxov koj tuaj tos tus pog Nkauj See no tuaj mus ua hauj lwm nrog kuv hauj lwm nram lab na. Koj niaj tag kis coj tus pog no los noj mis dav no mas koj niaj tag kis coj nws mus noj breakfast los koj tseem yuav sawv kub rau tus pog no tib si tag nrho lawm. Es koj ua tus dab laug es koj muab nyiaj coj los mus nplawm Hmoob Nplog qhov muag xwb los yog ua li cas koj tsis nrhiav ib tug niam dab laug es kom zoo rau kuv tus nkauj ua muam no muaj kev cia siab hais tias koj tau ib tug niam dab laug tseem ceeb thiab na, es thaum kawg koj tsis tau mus yuav lawv tus poj niam xwb niam dab laug koj xav kom lawv zoo na, ok. Yog koj hnov kuv tus ua muam no kuv paub hais tias koj yeej ceeb hais tias kuv yog leej twg tiag tiag rau koj. Tam sim no kuv pom koj kuv yeej txaj muag hais tias ua cas koj mus yuav luag tus poj niam ua tus dab tsi. Kuv txaj muag zeem koj, kuv txaj muag coj kuv tej me tub me nyuam tuaj pom koj li na. Kuv hais no kuv tsis hais tab coos rau ib leej twg na, kuv hais rau peb cov viv ncaus hais tias nej saib Nkauj See los ua qauv, yog hais tias tsis muaj Nkauj See tus txiv, Nkauj See tuaj tsis txog tus teb no li na. Ua cas tuaj txog Nkauj See xam muaj muab Nkauj See tus txiv lub taub hau tsaug kiag rau hauv av, es tus me nyuam es sawv ntog twb peb twb xam muaj mus rub rau tes kom sawv rov qab los, tab sis nyob li Nkauj See tus txiv na, Nkauj See muab tsaug kiag hauv av, kuv muaj leej twg rub, tsis muaj leej twg rub li na. Kuv hais no rau koj Nkauj See os, koj xav kom zoo na, koj yuav tus txiv laus, koj yuav kuv tus dab laug los laus li ko lawm. Kuv twb hnov hais tias koj ua tau ntaub ntawv nyob tag lawm los mas, txhob txwm koj txhob rawm maj zoo siab na. Koj ua tau ntaub ntawv nyob tim no tau, tab sis koj daim ntawv sib nrauj tim Nplog koj tseem tuav tsis tau tau muab coj los ua kom tseeb kiag rau sawv daws na. Qhia no rau koj, tim Nplog koj tseem yog nws tus poj niam os. Mas koj txhob rawm zoo siab tias koj yuav tau nyob rooj teb no na. Mas peb cov poj niam hais tias peb tus txiv peb yuav tsum fwm na. Es txhob coj zoo li Nkauj See lawm. Yog hais tias nej ua zoo li Nkauj See xwb ces tom ntej no mus nej cov txiv uas nyob tim teb chaws Nplog yuav tsis coj nej tuaj pom teb chaws vam meej lawm ib zaug na. Qhia li no rau nej. Thiab tsis tag li ntawd, Nkauj See tseem tuaj mus hais 100 yam lus nrad rau Nkauj See tus txiv mas nws yog ib tug neeg uas haus dej haus cawv, nws yog ib tug neeg uas ntseeg Nkauj See los mus yuav xwb na. Nkauj See yeej tau hais li ntawd tab sis 100 Nkauj See tus tag nrho. Ces yog li no nyob rau ntawm no ces tus niam tsev no kuj tau los mus muab cov pov thawj qhia txog qhov tseeb ntawm Nkauj See lub siab phem lub siab lim hiam tau muab Nkauj See tus txiv tsuj nthi rau hauv av es khiav mus tham hluas nraug mus yuav ib tug txiv yau. Mas tus niam tsev ntawm no thiab Nkauj See nkawd kuj yog ua hauj lwm ua ke ces nws kuj tuaj qhia txhua tsav txhua yam rau Nkauj See lawv muaj ob peb leeg lawv yeej hnov tag no na. Ces nyob rau ntawm uas Nkauj See tus txiv yau no los nws yeej xa Nkauj See tuaj mus ua hauj lwm, yeej tuaj tos Nkauj See yam li hais tias Nkauj See twb nrauj txiv tag es no hmab tu hlua pluam lawm es yeej tsis muaj leej twg los mus khuam tes khuam taw, yeej tuaj tos ntawm chaw hauj lwm, yeej xa tuaj, yeej coj mus noj mov, mus noj ub noj no hauv lab, yeej tsis ntshai leej twg li lawm no na yom. Ces nyob rau ntawm uas Nkauj See tus txiv yau no ces yog tus niam tsev no tus dab laug npaws thiab. Nws tus niam tsev tau tag lub neej txoj sia lawm ces nws ho tsis mus tham ib tug kom uas no txim txiaj thiab luag ho tsis muaj txiv, es ho cia li mus tham lawv tus poj niam, mus yuav lawv tus poj niam los mus ua yus tus poj niam no na. Ces yog li no nyob rau ntawm Meej thiab See nkawd no ces Meej kuj tuaj mus hais Meej qhov yog rau saum huab cua, See kuj tuaj mus qhuas See qhov yog rau saum huab cua. Ces nyias tuaj qhuas nyias qhov zoo ces qhov no peb yeej tsis paub ntseeg leej twg li. Tab sis qhov uas cov lus pov thawj los mus hais rau ntawm Meej thiab See nkawd ob tug no leej twg yog tus phem dua no ces nyob rau ntawm See no ces yuav yog cov uas muaj cov pov thawj See yog tus phem lub siab lim hiam ntau dua na. Vim rau qhov hais tias Meej yeej tau tham hluas nkauj ib yam li thaum Meej los mus thov thov See ntawd, tab sis ho tsis muaj tej lus pov thawj los mus hais txog ntawm Meej phem thiab Meej lim hiam rau Meej tus poj niam. Tab sis ntawm See no ces yeej muaj cov lus pov thawj uas los mus qhia txog qhov See lub siab lim hiam lub siab phem, muab See tus txiv lub taub hau tsuj nthi rau hauv av es See khiav mus caum ib tug txiv yau mus yuav ib tug txiv yau. Yeej muaj pov thawj ntau los rau ntawm no, ces peb yeej ntseeg tau hais tias See yeej yog tus lub siab phem lub siab lim hiam lub siab txia ntshav. Vim rau qhov hais tias See twb yuav Meej es See tseem muab Meej tsuj nthi rau hauv av khiav mus yuav tus txiv yau, tam sim no los tseem hais tias lam mus yuav kom ua tau ntaub ntawv rau See nyob xwb, tom ntej no See yuav khiav ntawm tus txiv yau tam sim no mus thiab. Mas kuj txhais tau hais tias See yeej tsis yog ib tug poj niam zoo na, See yeej yog ib tug poj niam uas no xav mus nyob rau lub teb chaws vam meej es lam ntxias yuav tus laus kom tus laus ntawd ua ntaub ntawv rau nyob xwb. Mas yog li no kuv xav hais tias nyob rau ntawm See yog tsis muaj Meej coj See tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas, ces See yeej tuaj tsis txog ib zaug rau lub teb chaws vam meej li na. Tab sis vim muaj See tus txiv coj See tuaj mus rau lub teb chaws vam meej, See thiaj li tuaj mus txog rau lub teb chaws vam meej. Tab sis yog vim li cas See ho lub siab ntawd yuav txwj kum dub thiab siab nyoos ua luaj es yuav muab See tus txiv lub taub hau tsuj nthi rau hauv av khiav mus yuav ib tug txiv tshiab? Yog hais tias See ua li no, ces txij no mus ces peb cov niam tsev Hmoob Nplog lawv yuav tsis tau tuaj mus rau lub teb chaws vam meej ntxiv lawm, vim rau qhov hais tias sawv daws twb pom See mus txog tid See khiav mus yuav txiv yau yam hais tias tsis tau nrauj Meej, ces yuav ua rau cov txiv tsev Hmoob Nplog lawv yuav ntshai, lawv yuav tsis kam coj lawv cov niam tsev hla ntuj mus rau lub teb chaws vam meej lawm. Ces ntshe cov niam tsev Hmoob Nplog yuav tsis tau mus rau lub teb chaws vam meej ntxiv lawm, vim rau qhov hais tias tam sim no See los mus txog rau lub teb chaws vam meej khiav mus yuav txiv yau, yam li hais tias tsis tau nrauj Meej. Ho nyob rau ntawm Maiv Lauj los mus txog rau lub teb chaws Amelikas cia li khiav mus yuav txiv yau, twb tsis tau nrauj Looj Lis thiab. Ces qhov no yog ib qho uas ua ib txoj kev kawm rau cov txiv Hmoob Nplog, ces lawv yuav ntshai, lawv yuav tsis kam coj lawv cov poj niam mus rau lub teb chaws vam meej. Coj mus txog los yuav muab yus lub taub hau tsuj nthi rau hauv av, ces yuav khiav mus yuav ib tug txiv yau, ces yuav hais tsis tau ib yam li Meej no na yom.